Ngolukké jura dong, sé nolu tu, 3 tarik dokké silo tarik top dungai. Sob dula kapé mosura. Hey guys, silo anun video do appun bisiro lokodan kumruk suru. Sokko ngolu gíye kubong, mane urchumang, omdako Pia Lovely apu bomta yonsuka gíku pabong. Ngoluk Siku bhai bí ekdom bag sek tula ready, dumudam tupsumang na lengkuma. 3 night function দেখিছো। Okay, so supak gíye kubong, sé jegaté aru lekodan imur gílat kupé aipé idagai, pura kapora gai, Jaotoli pak duje, édémpila Jaotoli logollo apa tombukura mobitak aipé kapodom motak look this, Roy ampopé, sé Smriti duye pa nang video kure mol gírakpung, karon, tani té kamanggom video kure Roy ampop tura dopé. Dudopé, appun kolok asin nang ola sé video modung oroké, ngokké bike ready, supak gíye kubong oroké, gíkong kumarapé émpé, duglen dakko dukan pohor aru dek, nana rokoma volunteer silo besi gídung, police gídung, aru pun pajak lengkan ké gíye kubong. So, nolu video main dopé, kabil dulu. Pa ngo gíku pabom nirung ngolu Dergang gíye ku ngoluk sé Jorhat mumbur kírok asin dok doying ajak kinné bulu sé 5 din, ngolu 4 din kidung dunama bulu to 5 din. Bulu 3 tarik dokké silok longotop dung, kosto ragom ba aidagom, aipé duto bulu asin dok doying kidung ajak kinpam na mérung, soyong ngosin Jorhat, bulu pak Jorhat, aipé mérung. Okay, appungom lekodan, lekop kumruk surung. Acha, acha, ngolukké jura dong, sé nolu tu, 3 tarik dokké silo tarik top dungai. Sob dula kapé mosura. Aipé, aipé mosudak. Aru sampin poribesh ko adal pai ko namna mara kuna. Édé tu aina nolu tu so attaram change change la dek ko sopanam pidung. Acha. Okay, so ukumaka? Jorhat Tiok. Tiok dokkai. Amin deka? Ngok amin Nirani Risong. Acha. So aidak édémpé সংস্কৃতি বচাই ৰাখি আছে ai nolu. Oroké noluka? Dolung? Jorhat Tiok, noka? Jorhat Tiok, noka? Nolu appung? O, Tiok abai arai. Ngokké Debo bhai vlog somda dung kamamol kalangka video dot gíye koi. Okay, appungam ludung aiyop solangka Jorhat amin dém rokai langka. Roy ampo ako ríksio ko ikumulai. Okay, lekodan appungam, bye bye. Ngolu sé ngolukké méngésunam Jorhat jila rok sobhapoti, TMPK sobhapoti ngolukké Baboi sé last muhurtot ngolu tu gíye kubom Baboi bulu sim dute CM program kangka bulu yampo gíye kubom dung. Acha Baboi, nolu 3 tarik dokké aji 8 tarik dok 5 din কাৰ্যকাল কৰি dung dungai ukum bari mogela. Sé iman eta সৌন্দৰ্য পৰিৱেশ. Sé jao kírok logollo sé yukko dongko kírok mobila aipé kaporung sé bulu স্মৃতি হৈ Roy ampop থাকিব। ৰাইজক কি বাৰ্তা দিব? Ngolu ৰাইজক, চেনেলটোৰ যোগেদি ngolu প্ৰথমতে জয় জয়তে নং ধন্যবাদ জনাইছোঁ আৰু লগতে sé ngolu যিটো Youth Festival Takam Mising Porin Kebang 2014 sé Silapathar Kareng sé চাপৰি sé যিটো আমাৰ ইকো কেম্পৰ এই এৰিয়াটোত, বৃহত্তৰ এৰিয়া মানে। বৃহত্তৰ এৰিয়া, ৰাইট। আৰু এনেকুৱা নেচাৰেল এটা ইয়াতে মানে বিউটি আছে, য'ত মানে ngolu নিজে ভাষাৰে প্ৰকাশ কৰিব পৰা নাই। আৰু ngolu জীৱনৰ প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে হয়তো কিজানি এনেকুৱা এটা নেচাৰেল হেৰিত আমি এইটো পাৰ্টিচিপেট কৰিবলৈ পাইছোঁ আৰু ইয়াতে থাকি আমি ইয়াৰ বতৰ, ইয়াৰ মানে জলবায়ুৰ লগতে গাঁৱৰ মানে এনভাইৰনমেণ্টটোৰ ফালৰ পৰা খুব ভাল লাগিলে আৰু অলপ ঠাণ্ডা বতৰ, মানে অলপ গৰম হোৱা হ'লে হয়তো কিজানি ধূলি হোৱাৰ সম্ভাৱনা আছিলে, আমি আশা কৰিছিলোঁ, কিন্তু বতৰটোৱে আমাক যথেষ্ট সহায় কৰিলে। আৰু 3 তাৰিখত ngolu gíla, sé ngolu যিসকল আমাৰ ডেলিগেট উইথ আমাৰ কালচাৰ, এই ngolu Jorhat district দুটা কেম্প আছে, এটা হ'ল লেডিছৰ, এটা হ'ল আমাৰ জেণ্টছৰ। Sé ngolu খুব ডিচিপ্লিনৰ মাজত আমি district committee with আমাৰ আঞ্চলিক কমিটিৰ লগতে ইয়াত কালচাৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ প্ৰত্যেকটো ngolu কৰ্মকৰ্তাই যথেষ্ট ডিচিপ্লিন মেইনটেনেঞ্চ কৰিছে আৰু খুব মিলা প্ৰীতিৰে, খুব ফূৰ্তিৰে প্ৰত্যেকটো প্ৰগ্ৰেম পাৰ্টিচিপেট কৰা হৈছে। আৰু লগতে ময়ূম যিটো মানে আমি, মানে ngolu culture গ্ৰুপটো মানে yumada yumang এনেকুৱা এটা ফূৰ্তি, মানে yuma yumবোৰ ফূৰ্তি কৰিছে আমাৰ ছোৱালীবোৰো ইমান ফূৰ্তি কৰিছে। আৰু ngolu ভাবিছোঁ যে বোলো জীৱনত এই ইয়ুথ ফেষ্টিভেলত আহি যিখিনি পাইছে, বোলো মনখিনি আনন্দ কৰিব লাগিব। আৰু এইটোৰ যোগেদি যে কনাক সব আন্না বকুতে চিন্তা বোলো ফূৰ্তিটো দেখি পেলাই হয়তো কিজানি অকলে। আৰু ইয়াতে বিভিন্ন মানে ডিষ্ট্ৰিক্টৰ আহিছে। Ngolu সকলো ডিষ্ট্ৰিক্টৰ কৰ্মকৰ্তাসকলৰ লগতে ইয়াতে তেওঁলোকে ধৰক এমুলেশ্যন বুলি কয়, এই আলোচনা হৈছে, কোঅৰ্ডিনেশ্যন হৈছে আৰু কিবা এটা নুজুৰিলেও ngolu ডিষ্ট্ৰিক্টে কাকবাক দিওঁ বা bulusin ngolum এনেকে সহায় কৰে। আৰু ngolu মিচিঙৰ একচুৱেল ngolu asinang okam sinang প্ৰগ্ৰেমখিনি ইয়াত ছাকচেছ হৈছে বুলি মই ভাবোঁ। আৰু এই ইয়থ ফেষ্টিভেলত থাকি মই যোৰহাট জিলা Takam Mising Porin Kabangৰ ফালৰ পৰা ইয়াত যিসকল আমাৰ চেণ্ট্ৰেল কমিটিৰ উদ্যোক্তা, এইটো ডিষ্ট্ৰিক্টৰ পৰা ধেমাজি উইথ ইয়াতে যিসকলে ইমান কষ্টৰে ngoluk এই এৰিয়াটোত খুব কম দিনৰ ভিতৰত যে এনেকুৱা এটা পৰিৱেশ ইমানখিনি কৰিলে, তাৰ কাৰণে তেখেতসকললৈ মই এই চেনেলৰ যোগেদি ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Ngo gílen takkubong bélé festival iko rokké, odokké sé Kareng Chapori Eco Resort. Longko nolu Mising Ao ko channel kapangai topé, sém bottapakpé mote ampo sé, sokai ké dulum sé bharap langka dulaya, doko tungké pak sé dung. Odokké appíng gílangka, odokké bye bye. Tangala pé gíyang gela iyopé léngkan kupé nolum, supak ngolukké homoi gasumi kabong ngolu Dergang ké kupénam, supak gípoyéku. Festival bokké gílen takkubong, supak ngolu Bogibeel tang, sé Dogibil, sé Bogibeel dolong, so émpé ngolu gíyékubong, odokké sokké bélé সৌন্দৰ্য, jitu poribek, kangkané poribek dém idé Bogibeel taye tokké, kangkanopé kaparak. Kareng Chapori Silapathar sé idung, sé permanent PM na bulu committee ngolum jonai dung, TMPK jonai dung. So, aipé mépurung sé jegatom, royam pé imul ako gíkupé. Nolusin ei bosor gímané kero oha bosor gílangka, odokké supak ngolu gíyékubong, ngolu morning gíla to bathroom sathroom domang, siku késin obosta beya, ngok késin obosta beya, tuponi 3 din khoti korisu. Odokké supak gípoyékung, nolum Sibsagar popé ríksuku. Ngo ukum pítakkubong, Bogibeel Kareng Chapori tokké Youth Festival kanggela. So, gílenna karong sé porak dok gutei kam ombo kabong sé doko olop motakbong are are pé. Télé dukan dokké motakbong, odokké télé dais hall motakbong, odokké dé, mane flag hoisting ké mane motakbong, odokké selfie point mola dung, ísíng ílíngém so létakbong, o langai kupé. Odokké sé murongor motakbong, odokké bulupé kangkanopé moputak lambom ekdom pura aipé mobitung. So, ngo dula toma ido, ngo tolo siding ko dupakka, ngo gílat gekul kadung, agot do jitu letera poribek la dungai, so ekdom pura saf sikun, pura idubong, supak porak porak pidubong. Odokké guys, ngoluk murongor, rongor pé kangkanopé itak, all, aru ngolukké keitaman kam ase, kam kídém oti sonkale iyébong, édémpila ngo lomna gídungku, kam kídém ngolupé idum idum subulum agbariyén. Okay guys, poribek tém ngo skip je démnébong yampo ropakké, odopak léngkan biyé. Odokké porak dé ngolukké 8 Phagun, Ingraji 21 February, odokké appíng gílangka. Odokké guys, video sogro mapon na mono, silo video kapakaton, aipé katon like, channel jodi anum kan subscribe lan logote ruing kaduna bell icon píla mono odopé ampin related video guys nolu upload dana pada. Odokké guys, next video pa ríksuku sami.